Ngeri banget guys, jempol pria ini nanti lepas guys. Sebelum lanjut, kalian pilih yang mana nih guys? Kalau kalian pilih buku, kalian like ya guys. Kalau kalian pilih iPhone, kalian subscribe. Kalau kalian pilih dua-duanya, kalian like dan subscribe dan kalian komen. Dikarenakan salah satu temannya menghidupkan mesinnya. Dia pun saat memegang mesin itu, dia terputar seperti ini. Nah, ini dia guys jempolnya.